Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan arwena. Adi na kayat apadakama ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Saan ko nga ay ayatan ni Arnel? Ngem gapo taadda mabalin na itibiyag. Iso ti sinong batak. Agingga ang nagkalaysa kami. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rowena. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sige, aklunan ka, Arnel. Aklunan na kadagos? Nga ura itaakla nga agaram kan ka? Katwan, apay, dakas ka din o inaklon ka adagos? Saan? Katagyaman ak unay. Gaputa inaklon na, Rowena. Uwan, basta ikarim nga ipaayan nak itinanam ay apanagbiag. Ikarik. Saan ka nga agrigat itidunak? At daanak iti restaurant. Kat padurasak pa'y. Nasaya at no kasta. No kasta, agayan ayat ang arudan. Uwan, agayan ayatan, Arnel. Nakita kayo ang naging narakop kin ni Arnel. Anya ti kayat asawan day chay. Kat agayan ayat kamin nanang. Itala ang asinarungkaran na kaday chay ang negosyante. Ngam sinong bata madagos. Apay, dakas ka din, nanang? Apay ay ayatom kaday ta sinong batam. Saan? Ngam inaramat ko lang ti panunot ko. Gapo ka di ta negosyante. Wan, nanang. Kat ado ti kwartana. Oh, kitay mo dagita insangpat na? Nagado ag groceries. Talo ang nagdadakkel nga eco bag ang napumpuno iti groceries. Una, ngam... Saan kayon ako montra, nanang? Praktikal itan ti panagbiag. Mayat ti biag ko no ni Arnel ti pakiasawaak. Kat uray da kayo, mairanod kayon tumat. Ay, ala baka amo kang arod. Sapay ko mga arod, ta saan kanto nga agbabawi. Hoy, Rowena! Apay asinong bata madagos ni Manong Arnel. Saan asikati kayat ko para kinkwana? Adda ka di maaramidam no siyak ti kayat ti kabsat mo. Amok, ti kwarta na lang ti kayat mo. No anyaman ti rason ko, awanan bibiyang mo. Mas daawak kin ni Manong ko. Tasikapay laeng matikinayat na. Pues, inka kasarita ti kabsat mo. Saan asyak ti rengrengem? Talaga akasaritak ni Manong ko. Kat ibagak akwarta na laeng ti kayat mo. Adakan ka, no ni Joan akabsat mo ti patsyam. Sikat ti patsyek. Taamok. Asaan apanagin ko kuna ti panagayat mo kanya? No ikalay sana, umanugutak. Ngam no talikodan nak, gaputa di na kaya ti kabsat mo aparakan ka. Adakan ka dayta. Agkalay satan, iti kabiitan apanawon. Nakasagana ka ka din? At daurnong ko. Kat tedya ti aramatan ta iti kalay satan. Sige, adakan ka. Sumursuro taklatan iti pangadeng mo. Ngam ne talaga nga awan maitulong mo iti kalay sata. Talaga nga awan kwartami. Siyak ti aggastos. Sige, sika ti makaam mo. Imayak, gaputamok nga agkalaysa kayon kinimanong ko. Uwan, ada ka di parikot, Bernard? Jak kayat asikat ti kalaysa na. Iso ano mabalin? Ibabawim ti kalaysayo. Apay asyak ti kasaritam? Saan ka di ani Arnel ti rombeng akasaritam? Saan na adenggan ti ibagamikan ko na? Ngamin, nakulaapan ti panunot na gapukin ka. Saan asyak ti mangedeng iti dayta? Kan may isa, sana sikat ti kayat mi apara kinimanong mi. No dikat ni Vivian. Imbag day ta mga opisina. Andaanan iti natalgad at trabaho. Idinto ta sika, awan pa'y trabahom. Nalabi na napimpintasak ngam iti dayjay a Vivian. Iso asyak ti kayat ni Arnel nga ikalaysa. Awan kit di babain mo Iti ka ano man. Saan da ka amaaklon para iti kabsat mi? Iso anasay-saya at langan. Awas-wasa mo ti relasyon nyo.
Naragsa ka pa nagkalay sayo, anak ko. Agyaman kami, nanang. Sabay la kumata aganak kayo adagos. Tapno maaddaan kaming iti apukin ni Abalayan. Ay, win nga rod. Aganak kayo iti ado. Taadda kami pa'y ni Abalayan nga agaw awer. May salaan, nanang. Aganak kayo iti ado. Ala, wene nanang. Ay na, sabay la kuma. Tanaragsak kayo, akanayo. Nalpasan ti kalay sa amin ni Rowena, nanang. Kat sa dino ti pagnaudan nyo. Dito'y kadibalay, wano ijay balayo. Dito'y balay, nanang. Diyak lakit ti kaya ti makipagnaad iti balay da. Nang runa ta kanayon ako silapan ti kabsat na. Ala, pagsaritaan nyo anayong bagday ta anak ko. Ano anya ti pangadang ni Rowena? Iso ti matungpal, nanang. Pagsaritaan nyo anayong bag, taamangan no day takit dimot ti diyo pagkinaawatan. Adakan ka, no kaya't mo ti agnaad iti balay yo. Ngam siya, dito'y balay mi ti pagnaadak. No kasta, agnaad ta adwa ditoy. Agasawatan. Isu asaan amabalin nga agsinata iti pagnaadan. Kasanuta nga amaadan iti anak no kasta. O di, no kailiw na kang arakupan, di umay ka dito'y. Anya? Agang angaw ka kadi? Basta, diyak kayat ti agnaad iti balay yo. Gaputaan mo, adidak kayat dagiti kakabsat mo. Itatag na iti kabsat mi dito'y balayo. Pwes, dito'y nga ron nga may agkid daw iti allowance ko. Awan ti kabsat mo dito'y balay, ada iti grocery na. Kasi ka, anya ti aramidam? Adda ka dito'y balayo nga agtugtugaw? Gapukan ka, naksayan itad ti kabsat mi nga allowance mi. Saan asyak ti kasaritam iti day taabanag? No dikat ni Arnel. Mangtad ka iti allowance ko. Ikanak iti 5,000. Gaputado ti kasapulak anas ken agatangak. Imbagak matankan ka. Saan asyak ti kasaritam? No dikat ti kabsat mo. No kasta. Saan nak nga ikan iti kwarta? Saan? Awan babayin mo talaga. Awan na pulos na ikamkamang mo iti pamilya mi. Kat sikan ti agnomnomar iti kwarta ti kabsat mi. Di nak ikan iti kwarta? No awanan ti sabali pa'y nga ibagam. Nasaysaya at no pumanaw kan. Awan babayin mo talaga. Visit ka iti biyag mi. Apay adi mo inikan ni Joan iti kwarta. Kat dumaw dawat iti allowance na. Agkid daw iti 5,000. Saan ka di asobra day takid dawan na? Ngam apay nga rod adi mo inikan anak ko. Saan may parbang ter aramidon da, nanang? Saan nga isuda ti agbambanog? No di ka ti kabsat da? Sa bagay ngam pampanunutek laeng. Nga ad-adan adakes ka iti imatang da. Awan parikot iti dayta, nanang. Awan na sakit abakrang ko. Anak, Aging ka adidak irespeto dagiti adwa. Awan na saya at amauray da kanya. kasanuda ka nga irespeto. Ket saan da ka kayat para iti kapsat da. Wen, gaputan ako rapayak laeng, nanang. Kat no baknangak siguro, nalabit anasaya at ti panagsasauda kanya. Ket kasanon no agnanayon akasta. Di pa'y ket agnanayon nga adda bumusbusor keng ka anak ko. Sana bale, ti importante, awan dakas ngar aramidak kadakwada. No kasta, kayat mo ti agnegosyo? Wen Arnel, uray mang rugiak iti basit a pagtagilakwan. Tumulong kalangan kanyak iti negosyo. Ay, saan? Saan na ka makibiyang iti negosyo? Diyak kayat nga dan tumanan masao kanyak dagiti dadakkel mo. Saan mo idan nga italtalag? Idida mo, nakikalay sa akin ka, gaputaam mo nga agnamayak iti danam. Ngam, naamiris ko na saysaya at gayam, no adamot kabukbukudak a negosyo. Rowena, Mangrugiak iti basit a pagtagilakwan. ikan ka iti pagpuunam. Saanan? Siya kun ti makaam mo iti pagpuunak. Sige, sika nga rod ti makam mo.
Katamtaman laang ti kalawat to'y pwestom, Rowena. Wan nanang, kan basit pa'y tilako kalupot. Ininot ton nga umado. Nasao kanyak ni Arnel, adi mo kayat atulungan na ka. Kaya't ko apanagnakan iti bagi, no kabailak ti agnegosyo, nga uray dinak tulungan ni Arnel, nanang. Ala parang ayam nga rod da ito'y negosyo, anak ko. At iti kwarta, bakit? Napuskol asag sa sangaribo manan daytoy iyaw awat mo kanya. Wen, makaamukan. Noan niya ti pangusaram. Diyak kaya't agastusan daytoy, iti awan ka iskan na abanag. Igatang mo iti kayat mo agatangan, bakit? Gumatang ka iti bado, sapatos, bag, ken daddu mapaya kayat mo agatangan. Ay, Oh, apay ang nagsanay ka. Di ka agdanag. Nayunak tupay dayta. kayat mo kadi nga iparupa kanyak. Anak ikalay sa akin ka, tapno sumaya at tibiyag ko. Amagatang ko amin akayat ko. Saan nakasta, bakit? Kayat ko lang matangagragsak ka. Pudno, sinong batan ka adagos, gaputad da mabalin mo itibiyag. Ngam nakaamiri sa kon, kat bidot ti inaramid ko. Agbabawi ka kadin, anak ikalay sa kanyag. Kunaan ta nakasta, ngam adaditan, nagkalaysatan, awanan mabalin ko. Amok, awan panagayat mo kanyag. Isu ang mapilpilitan ka laan, nukas tang arakupan ka. Nga magurayak, bakit? Urayak ang masursuro na ngayatan. Ngam, kasanon, no di mon tumauray, isinanak ka di, Arnel? Imayak dito'y pwesto, tagkidawak iti kwarta. Kasapulak ti 5,000. Adda ka di impadulin mo kanya, tapno dawatom iti anyaman nga oras sa kayat mo? Gapukan ka, kontroladon ti allowance mi ni Bernard. Imbagak matan kada kayo, ano maipapan iti kwarta ni Arnel ti kasarita yo? Nanam ay tibiyag mo, gapukan ni manong ko. Ngaron, ikanak iti kwarta. Tano saan? Agaramidak dito iti pa kay babainam. Talaga nga awan respetong kanyak anya, Joan. Apay, rirespetuan kaya? Agraraman ka, babae. Pues, pumanaw kan dito'y pwesto. Kwarta ti kabsat ko ti pinagpunam ditoy. Buisit ka. Idaldal mo ti bagim iti kabsat ko. Iso nga inkalay sana ka. Nalpas ka ka din? No awanan ti ibagam, pumanaw kan. Tinungpanak. Kasta ti may parbangkan ka. Anay ko. Binalas ka lang. Ala, pumanaw kan dito'y pwesto! Nagipulong kan katikabsat mo. Ngam palso amin nga imbagana. Pasensya amlat ako mantikabsat ko. Saan da ka kaya taparakan ka? Taga po kanyak. Kinontrol mo ti allowance da. Aglablabastan. Dahit ti makagapo. Basol ko. Taimpay ko amin akayat da. Iso nga ita, di da kayat nga da kainagaw da iti kwarta. Pudnumot ngamin asyak ti kainagaw da iti kwartam. Ribo-ribo ti ititod mo kanyak. Ngam apag isulaang ti ititod mo kadakwada. Tapno amuda ti aginot. Nalabos ngamin ti panaggastos da. Sa bagay, husto lang ter aramidam. Di dala pampanunutan akanayon ka amabambanog iti trabaho. Di da pulos tagipat gandag iti bambanog mo. Adan na urnong mi, nanang. Mabalinan apadakkelan tayo da iti balay. Una, total, ipatawid ko kan kato'y balay. Iso ang makaamu ka nanak ko. Nagsaritaan min ka ni Arnel may papan iti daytoy abanag. Awan parikot dita, anak ko. Da kayon ti makaamu. Agyamanak, nanang. Anak, makita kat nasaya at tilin ng inyong agasawa.
Kaya't ka di asawan na ita. Anasursuro mo nga ayatan ti asawa. Wan, nanang. Nasingpat kan ipatpatagnak ni Arnel. Isu nga awanan ti sapulak pay. Arnel, sakbay ang maturog ta. Ada pa ibagakkan ka. Anya dayta. Masikugakon. Duan abulan. Ha? Pudno ka di bakit? Wan, adanton anak ta. Anya? Narigat samot ti aganak. Naragsakak unay bakit? Uray siya, Arnel. Ay, ayatan ka. Ay ayatan ka mat unay-unay. Bakit? Nasursurok nga inayat ti asawak Mr. Lonely kat naragsak ti binangon mi a pamilya. Da Joan kan Bernard akakabsat na nagbalbaliw da kat amudak itan nga irespeto. Kastan kat agyamanak tuy pagayam mo Rowena. Agyamanak pagayam Rowena iti daytoy apakasaritaam. Nasursurom nga inayat ni Arnel gaputa na saya at ti kababalin na. Ket da kayo at talaga tinaikari iti tunggal maysa. Ket nasaya at met tanagbalbaliwen dagiti kakabsat na. Ala, agtultuloy ko ma ti ragsakyo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam Rowena, tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Leonard Riputaso. Ken musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.